हरि ओं नमः सर्वेभ्यः। अद्य व्याकरणशास्त्रप्रवेशकक्षार्थं भवतां स्वागतम्। इदानीं द्वितीयं सूत्रं, तत्र तृतीयः आगमः डः सि धुट्। अत्र धुट् एतद् आगमः अस्ति। अत्र पदत्रयं डः पञ्चमी एकवचनान्तं रूपं, सि इति सप्तमी एकवचनान्तं रूपं, धुट् इत्येतत् प्रथमा एकवचनान्तं रूपं, पुनः वा इत्यस्य अध्याहारः, शरि इत्यस्य अनुवर्तनं च भवति। वा इत्यस्य अध्याहारः न अनुवृत्तिः। अत्रापि अत्र आगमः कः? धुट् इति आगमः। अयमागमः विकल्पेन पदान्ते भवति इति ज्ञातम्। अत्र पदार्थं पश्यामः। अत्र डः इत्यनेन डकारात् परम् इति अर्थः। अत्र पञ्चमनिर्देशः तस्मात् इति उत्तरस्य। पुनः सि इत्यनेन सकारे परे, धुट् इत्यनेन धुडागमः भवति। यत्र डकारः सकारात् पूर्वं भवति पदान्ते, तदानीं धुडागमः भवति इति ज्ञायते। अत्र धुट् इति एतदागमः तत्र टिदागमः अस्ति। तत्र टकारः इत्संज्ञकः अस्ति। अतः आद्यन्तौ टकितौ इत्यनेन टिदागमः सर्वदा आदौ एव भवति। स्थानिनः आदौ टित् आगमः भवति इति ज्ञातव्यम्। अत्र धुट् आगमः अपि टित् आगमः एव, अतः स्थानिनः आदौ भवति। इदानीं प्रश्नः कः? अत्र स्थानी कः अस्ति? अस्तु वा, तद् वयं चिन्तयामः। ततः पूर्वम् एकवारम् उदाहरणं पश्यामः, ततः परं स्थानिनः चिन्तनं कुर्मः। अत्र किम् उच्यते? यत्र डकारः सकारात् पूर्वं भवति, डकारस्य स्थाने अथवा भवति, तदानीं धुडागमः भवति इति ज्ञायते। अत्र किम् उच्यते? डकारात् परं सकारात् पूर्वम् इति उच्यते। अतः किं षड् सन्तः इति स्वीकुर्मः चेत् तत्र डकारः पदान्ते अस्ति, पुनः सः डकारः सकारात् पूर्वमस्ति, सकारपरे अस्ति, अतः तत्र धुडागमः भवति। तेन षट् धुट् सन्तः, टकारस्य संज्ञालोपः, उकारः उच्चारणार्थः, अतः धकारः एव अवशिष्यते। षड् धकारः सन्तः। पुनः तत्र धकारस्य तकारादेशः भवति। तत्तु करिच इत्यनेन भवति, चर्त्वं भवति। अतः षड् तकारः सन्तः। पुनः तत्र डकारस्य पुनः चर्त्वं भवति खरिच इत्यनेन, अतः षट् तकारः सन्तः भवति। योजयामश्चेत् षट् सन्तः। अत्र एकं स्मर्तव्यं, तत्र षड् धकारः सन्तः इत्यत्र डकारस्य डकारात् परं, तद् अहम् अग्रे वक्ष्यामि। अत्र प्रक्रियाम् अवगच्छन्तु। अत्र षड् धकारः सन्तः, प्रथमं धकारस्य चर्त्वं तकारः, षड् तकारः सन्तः, ततः परं डकारस्य चर्त्वं टकारः, अतः षट् तकारः सन्तः, षट् सन्तः। अत्र उच्चारणे भेदः अधिकः न दृश्यते, अतः अत्र रूपद्वयं भवति। अग्रिमम् उदाहरणं द्वित्सु इत्यत्र अपि यत्र यत्र विभक्तिप्रत्यययोजने, प्रथमविभक्ति एकवचने यत्र यत्र टकारः श्रूयते अन्ते, तत्र प्रायशः सर्वत्रापि सप्तमी बहुवचने द्वित्सु इति रूपं भवति। अत्र सु इति रूपं भवति। तत्र पूर्वं तत्र तकारः अत्र धुडागमः भवितुम् अर्हति तत्रापि। अतः
प्रायशः तादृशानां शब्दानाम् अन्ते सप्तमी बहुवचने रूपद्वयं भवति. द्वित्सु अथवा द्वित्सु एवं रूपद्वयं भवति. अस्तु, एतद् अवगम्यते इति मन्ये. इतोपि किञ्चित् अग्रे किञ्चित् उक्त्वा वयं प्रश्नोत्तरं पश्यामः. अस्तु, अत्र किञ्चित् चिन्तनीयम् अस्ति. किम् इति चेत् अत्र धुटागमः सर्वदा आदौ भवति इति ज्ञायते. आदौ नाम कस्य आदौ अथवा कस्य अन्तौ वदामः चेत् तत्र कस्य आदौ कस्य अन्ते इति वदामः चेत् तत्र स्थानिनः आदौ स्थानिनः अन्ते एव आगमः भवति. अत्र स्थानी कः अस्ति? अत्र पश्यन्तु, स्थानी कथं ज्ञायते? सामान्यतया यत्र अनिर्धारितषष्ठी भवति तत् स्थानी इति ज्ञायते. अत्र षष्ठी कुत्र अस्ति? शरि इत्यत्र सप्तमी, सि इत्यत्र सप्तमी, धुट् इत्यत्र प्रथमा, वा इत्यत्र अपि प्रथमा, अनन्तरं डः इत्यत्र अपि पञ्चमी. षष्ठी एव नास्ति. यदि षष्ठी नास्ति तर्हि स्थानिनः ज्ञानमेव न भवति. तदानीं धुट् इत्यत्र कथं स्थानिनः पूर्वं भवति इति, धुट् इत्यनेन स्थानिनः पूर्वं भवति इति ज्ञायते, परन्तु अत्र स्थानी कः इत्येव न ज्ञायते. अत्र पञ्चमी अस्ति, सप्तमी अस्ति, प्रथमा अस्ति, परन्तु षष्ठी नास्ति. अतः स्थानी न ज्ञायते. यदि स्थानी न ज्ञायते तर्हि स्थानिनः पूर्वं स्थापनीयः धुडागमः अपि कथं स्थाप्यते? सो प्रश्नः अवगम्यते इति मन्ये. सो धुडागम कम्स् आल्वेस् बिफोर् स्थानी, बट् देर् इस् नो इण्डिकेशन् विच् इस् स्थानी इन् दिस् सूत्र. Okay, we can see only Panchami, Saptami and Prathama, not Shashti. See, इदानीं तत्र कथं स्थाननिर्णयः क्रियते? इदानीम् एकं चिन्तयन्तु. यदि स्थानी नास्ति, अन्यत् किमपि निमित्तम् अस्ति, अस्य वर्णात् परम् अयं वर्णः भवति इति चेत् अस्य वर्णात् परम् इत्यनेन तस्मात् परं यत् स्थानम् अस्ति तदेव स्थानी भवति. तद्वदेव अस्य वर्णात् पूर्वम् इति वदामः चेत् तर्हि तस्य वर्णस्य पूर्वं यत् स्थानम् अस्ति तत् स्थानमेव स्थानी, तदेव स्थानं भवति, तत्र सः वर्णः भवति. अवगम्यते मन्ये. सो स्थानी साक्षात् न उक्तः चेत् तत्र निमित्तं किम् अस्ति? अत्र पञ्चमी निर्देशेन डकारात् परम् इति उच्यते. अतः डकारात् परं स्थानी भवति इति अर्थः. अतः सप्तमी निर्देशेन सकारे परे तान सकारात् पूर्वम् इति ज्ञायते. इति एकमेव अस्ति इति चिन्तयन्तु. इदानीं डः इत्येव अस्ति इति चिन्तयन्तु. अतः डकारात् परम् इति उच्यते चेत् यदि षष्ट्या साक्षात् स्थानी न निर्दिष्टः चेत् पञ्चमी एव अस्ति इति चिन्तयन्तु. तत्र डकारात् परम् इति अर्थः भवति. सो डकारात् परं स्थानम् अस्ति इति चेत् तत्र साक्षात् किमपि कार्यं भवति. तत् डकारात् परं किमपि वा भवतु तद् स्थानी भवति. तद्वतेव सकारे परे तद् सप्तमी एव अस्ति इति चिन्तयन्तु. तर्हि किं ज्ञायते? सकारात् पूर्वं यदस्ति तदेव स्थानी भवति. अत्र किम् उच्यते? डकारात् परं सकारात् पूर्वम्. अत्र षट् सन्तः इत्यत्र डकारात् परं किम् अस्ति? सकारात् पूर्वम् अस्ति. किम् अस्ति? किमपि नास्ति मध्ये. So in all previous cases, we will have something which is indicated with Shashti for Sthani. If Shashti is not there, any one of the nimittams will be given. Like Dakara after Dakara or before Sakara. So if it is after Dakara, the Santa is the Sthani. If it is before Sakara, the Shad is the Sthani. Or Dakara is the Sthani. Hope you are able to get it. So now in this Sutram, the special thing is both are given. After Dakara and before Sakara. So now after Dakara and before Sakara, so after Dakara means only Sakara is there, and again here it says before Sakara, so we cannot take Sakara as a Sthani. So now if you take before Sakara, Dakara is there, and if you want to take Dakara as a Sthani, again it says Dakarat Param, after Dakara is a Sthani. So both are, we cannot actually conclude which is Sthani here. Okay, there is nothing in the middle as well. So now, unless we find what is Sthani, we cannot attach Dhut to that Sthani. Okay, so now this is where some interesting fact comes in. That is, we will see what is the Sutram which says
the Puranimittam and Paranimittam. So there is no Shashti, so we'll ignore completely Shashti. We'll see only Panchami and Saptami. So atra first sutram is Tasminiti Nirdishte Purvasya Tedat Ekam Sutram Tena Paranimittam Suchyate. Tasminiti Nirdishte Yatra Shashti Saptami Nirdeshaha Bhavati Tena Paranimittam Suchyate iti Arthaha Tasminiti Nirdishte Purvasya. तथा तस्मादिति उत्तरस्य इत्यनेन यत्र यत्र पञ्चमनिर्देशः भवति तेन पूर्वनिमित्तं सूच्यते इति अर्थः. अस्तु, इदानीं अस्मिन् सूत्रे उभयोः अपि सूचना अस्ति, षष्ठी नास्ति अथवा स्थानी नास्ति. अत्र कथं स्वीकरणीयम् इति चेत् तत्र एकं परिभाषासूत्रम् अस्ति, विप्रतिषेधे परं कार्यम् इति. अत्र पश्यन्तु, अनेन सूत्र अत्र अस्मिन् सूत्रे डकारात् परं कार्यं भवति इति तस्मादिति उत्तरस्य इत्यनेन सूत्रेण सूच्यते. पुनः सकारात् पूर्वं कार्यं भवति इति तस्मिन्निति निर्दिष्टे पूर्वस्य इत्यनेन सूत्रेण सूच्यते. अतः उभयोः सूत्रयोः अपि प्रसङ्गः अत्र वर्तते. So they are actually trying to get and do the work here, both the sutrams. So तथा यत्र विप्रतिषेधः भवति, when there are two equal rules compete at the same place, that equal competition is actually called as vipratished. So basically one actually negating the other one actually negating this one. Basically dakarat param ityenena sakarasya sthani bhavati, punah sakarat purvam ityenena dakarah sthani bhavati. So both are actually trying to overrule each other equally. So in that case, that is actually called vipratished. So अनेन सूत्रेण किम् उच्यते, अनेन परिभाषया विप्रतिषेधे परं कार्यम्. So if you get conflict of two sutrams at the same place equally, then the sutram which is told later takes the precedence. So now this is where the sutra sankhya becomes important. So now which two sutrams are actually competing here? One which is tasminiti nirdishte purvasya ityenena paranimittam, tasmaditi uttarasya ityenena purvanimittam. These two sutrams are competing. So now whether we have to take paranimittam or purvanimittam, that's where the question is. So now according to vipratishethe param karyam, we'll take only parasutram as the right one and we'll go with that one. So first one is the tasminiti nirdishta purvasya, then the tasmaditi uttarasya sutram appears. Okay, so we should, when we get these two conflicts, we are taking the second sutram. That's because param karyam. So we take the tasmaditi uttarasya. So tasmaditi uttarasya ityenena panchami nirdeshaha baliyan bhavati. So panchami nirdesha becomes powerful. So when you get saptami and panchami, because tasmaditi uttarasya, that panchami sutram is next after saptami, as per the vipratishethe param karyam, the panchami sutram becomes powerful, and based on that sutram we do this action here. So we completely ignore tasminiti nirdishta purvasya here. So according to this, now dakarat param becomes the right one. So dakarat param edasti, that sthani bhavati. इदानीं डकारात् परं किम् अस्ति, सकारः अस्ति. यदा अत्र पश्यन्तु षट् सन्तः इत्यत्र डकारात् परं सकारः अस्ति, अतः सकारः एव अत्र स्थानी भवति. इदानीं स्थानिनः निर्णयः कृतः. इदानीं दुडागमः कुत्र भवति, आद्यन्तौ टकितौ इत्यनेन टित् आगमः आदौ भवति, स्थानिनः आदौ भवति. अत्र स्थानी सकारः, सकारस्य आदौ दुदागमः भवति. इदानीं दुट् आगमयोजनात् परं धकारः अपि सकारस्य अवयवः भवति. So this is just the opposite case. In the previous case, kuk agamah va, tuk agamah va, it comes after the nakara or nakara. And after adding, it becomes avayava of the previous one. But in this case, dudagama, then dhakara becomes avayava of the sakara. How that it becomes avayava for sakara? Because sakara is a sthani. How sakara is a sthani?
तस्मात् इति उत्तरस्य इत्यनेन डकारात् परं विद्यमानः सकारः स्थाने भवति. कथं तस्मात् इति उत्तरस्य इत्यत् स्वीक्रियते? अत्र विप्रतिषेधे परं कार्यम् इत्यनेन तस्मात् इति उत्तरस्य इत्यनेन सकारः स्थाने भवति. So hope you are able to connect it, but this is not in your syllabus. But this is just this complete yellow section is not in our Laghu Siddhanta Kaumudi, but those who are interested are able to follow, they can follow it. So now the thing is that when you see Shad Dhakaraha Santaha, you should know that Dhakara is actually part of Sakara. Okay. So now the interesting fact comes in. Suppose if we take Duk as Agama, not Dut as Agama, where instead of Tid Agama, if you take a Kid Agama, if you take Kit as Agama, or something else, if suppose if you take Kid Agama and you add it to Dakara, the Dakara would have been part of Dhakara would have been part of Dakara. So these two would have become a set. But because it is a Tudagama and Vipratishete Param Karyam, Dhakara becomes part of Sakara. Okay, why this is important? Because in the immediate next step, Dhakarasya Chartuvam Bhavati Takaraha. And after that, in this stage, if you see, this little, it may be a little difficult. So if you are not able to follow, you can skip it, not a problem. So if you see here, at this point, Shat is one part and Takara and Sakara is one part. Because the Takara became Avayava for Sakara. Okay, this complete second and third here is one set and Shat is one set. Na Padanta Thoranam etat sutram smaranti va? So can anybody remember that sutram like Na Padanta Thoranam? Can somebody quickly refer what it is and which sandhi does it actually say? Maybe we can put it on chat. Na Padanta Thoranam. It is not Jashtvam, sorry. So we have studied in the Halsandhi Prakaranam initially. Right, Shtutvam, that's correct. It's a Shtutva Sutram. It's a Nisheda Sutram for Shtutvam. What it says is, if Tavarga Varna comes at the Padanta, and after that there is a Tavarga Varna, the Tavarga will not be replaced as Tavarga. The Shtutvam will not happen. So, Shtoho Shtuna Shtuhu Ityanena, wherever you get Tavarga and the Tavarga gets Tavarga by default. But Na Padanta Toranam Ityanena, Yatra Padante Tavargaha Bhavati, Tasmat Param Tavargaha Bhavati Chet, Tasya Tavargasya Tavargadeshaha Na Bhavati. So, it's a Nisheda Sutra. So here in this case, if you see, Shad Takaraha, atra Shad ityatra Dakaraha Padante asti, Takaraha Tasmat Param asti, ataha Takarasya Shtutvam na bhavati, na Padanta Toranam ityanena. Okay, but the moment if you take the Dhudagama as a suffix for Dakara, if you take, right now we take Dhakara is a Avayava for Sakara. But if you take other way, like if Dhakara is Avayava for Dakara, then Shad plus Takara becomes one part and Santaha becomes another part. So now if you see Shad plus Takara, now the Dakara is not anymore at the Padanta. Because the Padanta transforms to Takara now. Because Takara is now part of Shat. Okay, so now Dakara is not part of, it's not at the Padanta, and it will, the Na Padanta Toranam, with that rule,
the shtutvam will not be restricted. Okay, so the takarasya shtutvam bhavati, tena shad plus takaraha plus santaha. It would have begun that way. Then it should have given wrong way, like shad takara santaha. That's a completely wrong form. So that is why it is very important that the tud agama is the avayava for sakara, not avayava for dakara. So just you take up Na Padanta Thoranam Sutram and study about that Sutram and come back and see and try to see and apply what happens if Takara is part of Sakara or Takara is part of Dakara, and why Takara should be part of Sakara. So that you will understand if you study that Na Padanta Thoranam. Yeah, and Dvitsu, there is nothing much actually. Dvit plus Su. So it's the same as Shad Santaha. Instead of Shad, it will be Dvid. Instead of Santaha, it will be Su. Remaining all entire Prakriya is same. So we have completed, we have seen 3 sutrams, Adyanto Takito, that I have missed to write here. That is Agama Vidhana Vidayakam Sutra, Agama Vidhana Sutram. Yatra yatra Kidagamaha Bhavati, Saha Agamaha Ante Bhavati, Tidagamaha Adau Bhavati. Tatra punaha Noho Kuktuk Shari ityatra Kuktuk Agamo Vidhiyate. Punaha Dahasi Dhut ityatra Dudagamaha Vidhiyate. Punaha Tatra Trini Sutrani Santi. Nascha Shituk Antaram Ngamo Rasvad Ngamur Chamitam. Ngamo Rasvadachi Ngamur Nityam. Etani Trini Sutrani Vayam Agrimakakshayam Pashyamaha. Astu Dhanyavadaha Vayam Agrimakakshayam Melishyamaha.